ni mankiri. Eka ipasa yapvo, ngami tayari nende mroni no ntsibadili. Ya akhira ntso widzi. Dau, esha nipve hapvanu ndo kendje nike tajiri. Yewe, دعاء المظلوم لا يرد. Edua ya mndru yadhulumiwa yo keredjeziwa. Yewe, إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. Mnyezi Mungu ye humnika nafasi, ye dhalimu, hadjidjiviliya, ye yo hundredjeza ndro, niredjei Ikoni. Ukaya wakati rikuluwa, eka ripuliliya ye misi wo uzi, ridjuwa uka uzingarwa ni mfi, bahi mndru kapvoro ye mfi, mndru kapveze yapvoro uzi, neka hapvoro uwo mndru wandzo yasome. Sha ye sa ila yo puliliya uzi piya, pvayo ye mfi ilindro, isante uka pvala ketsina hata mba ndrongo yontsi. Hata imeze ndrongo ndro. Bahi ekaya shilo shihundro eshibankomio, apvo ndapvo yadisao esha, pvayo shilo shikantso harumwa eshiba. Apvo ye mfi ne djidjuse muone sote yo kedjurubwa tsena, mpaka ilowa. Iyo nde namna Mnyezi Mungu, wo mfano Mnyezi Mungu yekao lauza owandru wa pewu. Iyo nde maana Mnyezi Mungu yamba, لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. Utsikena matso male yaho wandru rawanika imapato yaho duniya yinu, ili riwakaze pvahanu hizo. Hauka wo ngwafikiri uka pvala Mnyezi Mungu nguwaro. Pvala Mnyezi Mungu kadjadjo shinda yawaziye. Pvala Mnyezi Mungu kadjadjo shinda yawakaze pvahanu. Pvala Mnyezi Mungu kadjadjo shinda yawatowe hunu duniani. Pvala Mnyezi Mungu, izo piya Mungu ngudjo shinda, hauka على كل شيء قدير وهو فعال لما يريد وهو القهار. Sha fili ya izo, يملي للظالم. Ridjesheleze uka Kutsina mndru ngumwaniya, ko mkaribu wala jirani, hauka masikini kana nduguzo. Shafshe bahari haramiya, kuli ye shamu, ye shamu. Tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Malengana mipvatso, ngamlao ziruhu, marodwa nkundzi, ngamdjo ula ntsini, mdru kandapvi, numpatsi wa hanyu, engwao ndapvi, owana madjimbwa hanyu, tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Wandru wa mroni, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Yentsu yo hundre, ritwa shivani, jumwambulio, na zila pvo tengweni, ritwa mro, na ufulwa magaya rale mandza, ndo mana mwadjadjau, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wandru wa mrone, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Hena mndru tsodunga ufano naye, namwaone zifeli ushangaza, badi kweli ngudjwa bwanyiso na ndoto, wahuntsanya hudzima, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wandru wa mrone, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Paka la mdjini, kweli lona ladha, hana samba, la kulwa ho mahu, sha ritsauwa, zendza mana tsizidisao, zitsorifa. Ho mahu, sha ritsauwa, zendza mana. Watukufu wahe ledji lahe Mkomori, watukufu wa zelera 24 za bavu, nyi wandru ikao ndo mridungao harumwa yeze barnamaji zahatru, ni mdjoka uridunga baadaye, ntosa na salamu, ohanyu dju na zi mwendeleeni rwaswili harumwa wakati kawaida wahatru ikao si umnikani yele djeleo la ze habari za usiku zahatru, habari ikao miongoni mweze mada za ipanga itimbi, Colonel Azali Assoumani hatrendea ujumbe ufano naye hawaswili pvontsi dju ya Farantsa randzi ndele asubuhi ya leo ikantsi harumwa eshiwandza makhsusu sha iho Le Bourget, ya avion makhsusu ikao ndo yambalia ndaye na ujumbe ikao ngofano naye. Djapvo ko harumwa wakati ikao yentsi yahatru ihisa iwaswili harumwa dene ya 2000 milliards, ça dépasse 2000 milliards de francs comoriens, dene yahe yo pvondze à l'extérieur, yentsi yahatru ndo yawaswili hulawana na ye rapport yahe e Banque Mondiale, yahe e banque yahatru, Banque Centrale yahatru, ikao wasezisewa ne Banque Mondiale haina mwaha baishe wafanya falmalange wamba ndrabo ya ukana yentsi yahatru yiheya ye taux, yiheya ye maesha yaho wa Komori ngayo stable, ngayo mema, kapvatsi taabu. Iyo nde mana ikao ngwambao yo kana eka ngapvo mbadene pvondze, yo edene iyo ngedunganao he maesha mema yaho wa Komori ikao ndo waenshio ye makati yanu. Sha hunu wadjao ngariparao wa Komori wadjuzise harumwa zaidi ya 2000 milliards de dette extérieure. Ikao yentsi yahatru ye makati yanu ngeilwao no ulemengu, harumwa wakati yikao mndru katsuona za barendeni yedene yahe ntsi yahatru ya entame zaidi ya 2000 milliards he namna inu, na hunu ye Mkomori kapvatsi mba ndrongo itsoka yontsi yenda usoni harumwa yentsi yahatru. Sha hunu eka ridjo andza rione yedene yahe ezemali izo zontsi pia ngarelewa yo kana ngaidjao ha faida ya Colonel Azali Assoumani ne famiyi yahahe, ha ukana wo ndo warengao yezemali izo ili utembelea nizo harumwa wo ulemengu. Djapvo ko riono ya ukana ye makati yanu, rimwambia na ukana Colonel Azali Assoumani wa bwana heri, hatrendeya ujumbe ufano naye ndrondrondro, baanda ya Accra pvo ntsi dju ya Ghana. Colonel Azali Assoumani habaliya wo ujumbe udja harimwa ye ntsi ya Farantsa, ili hudja wamenye wadjau ze mali ikao ndo za angamiziwa harimwa wo ulemengu ye makati yanu, djapvo kuwa hama namna ikao ngamonao ya ukana Colonel Azali Assoumani wa bwana heri hatrendeya wo ujumbe ufano naye ye makati ndayanu rizambao ngodingoni pvahe mdzadze habari. Sha hunu ngamumwonao baanda ya ndele gora ikao harwa hakaza pvo itswa dju mdzadze habari ye makati rizambao yanu, nana ye waziri wa eze habari zo pvondze no msharikiano wa nyumeni, bwana Shamfiu, sha hunu wadjau ngamwonao ye délégation ikao ndo ya itrendeya ha dzina la Ndjizi, wadjau ngapvo ye waziri mzamani Abi, ulio directeur wa ONICOR, Djanfar Alawi yadjikubalia paro wa Sarkozy, ndo ujumbe ufanao na Colonel Azali Assoumani wa mstahiki, ujumbe ikao nde mengoni mwa yeze dene, ngaithibitishao yeze dene ikao ye ntsi yahatru ngaihundrao, ha ukana Colonel Azali Assoumani katsi yapvo ha faida yahe yontsi, katsi yapvo ha faida ya haina mba ndrongo itsokao yontsi, sha hama nge yapvo ha faida ndzima basi, ha faida ndzima bahi, ndo ukana ye Komori yangamiye. Sha hunu ngaridjo mwambiani ya ukana we mdru ikao nguvaziwa ne ntsi yahatru. Nguvaziwa ne ntsi yahatru, haina usiku ye costume Colonel Azali Assoumani yavayao ngedjao 4000 euros. Nguvaziwa 4000 euros haina usiku. Eka mdru andza mwone. Ile, ye costume ikao Azali Assoumani haitriya. Haitriya wakati ikao ndo yawaswili Accra. Ngamwonao, ye costume ikao ndo yavaya, o wakati ikao ndo yawaswili Accra, yakausiha harimwa ye avion, ngamwonao, yamdja yamunishiya o mwavuli, sha ye costume ndiyo wiyo, ye costume ndiyo wiyo, Colonel Azali Assoumani, inde masihu yawaswili Accra, ridja rithibitisha ya ukana ndiyo wiyo ye costume, harudi tsena, haivaya, ngamwonao, harudi tsena haivaya, harimwa ye réception officielle yakauonana ndaye na madhwamana. Na hunu, ikaupasiwa ike ye costume inu baanda hashanjile shati ne cravate, ikaupasiwa. Ngamwonao ya ukana ye cravate, nizo ne gilet yatriya, tsi ndiyo wiyo, sha hunu, hatowa yele shati, harantsi la costume na hunu, haina usiku, haina usiku nguvayo costume ya 2000 euros, ya 4000 euros. Djapvo ko, ngamwonao ya ukana ye délégation inutile yaibaliya huwaswili harimwa ye ntsi ya Accra, harudi tsena haibaliya harimwa ye avion huwaswili harimwa ye ntsi ya Farantsa. Pvanu rizambao, Colonel Azali Assoumani hawaswili harimwa ye ntsi ya Farantsa, na hunu rimwambiani ndronyo wa Komori. Rimwambiani ukana narifahamu, ngaridjo dja harimwa le suala ilo lahusu Colonel Azali Assoumani na ye délégation ikao ndo yaitrendeya udja hunu Ulaya, sha ritamani apvo nge rifanye matalazuzu mbapvi, rifanye matalazuzu mbapvi, djumwa ye hawa ya siasa, djumwa ye namna ezambishihao harimwa ulemengu ye makati yanu. Randza apvo nge rifanye matalazuzu mbapvi ha ukana, rimwambiani ukana si nkodo. Si nkodo sha sisi maadui. Rimwambiani ukana sisi malahadi. Rimwambiani ukana haina zidjo hudja, si uzamba he haki yahazo. Haina zidjo hudja, si uzamba hizo ikao ndo ridjuwao. Kabla redja ndjia harimwa ompango wahatru wa leo yinu. Kabla redja ndjia djumwa, yani omusamma waho mpango wahatru unu, ngaridjo mwambiani djumwa izo ikao ndo rizidjuwao. Djumwa izo ikao ndo rizambao. Hulawana ne arrestation yahe mwanamshe wahatru, Fatima Said Said. Ikao ndo mwana wahe préfet wahe ledjera la Mbadjini. Yaretewa harimwa omdji wa Fumbuni, o usiku wa leo inu. Nyambo zindji ngazambishihao. Haina mndru ngwambo izo ikao ndo yadjuwao. Yo haki. Haina mndru ngwambo izo ikao ndo yafikiriyo. Yo haki. Sha hunu, ngaridjuwao ye ntsi ye namna iliyo. Ngaridjuwao eze haine ye namna ziliyo. Ngaridjuwao ze règlement de compte ziliyo. Ngaridjuwao wadjau ya ukana haina mndru ngufikiriya ukana ngamfanyo zinu, ba ngamdjo hundra djau. Ngamremo ola, ba ngamdjo hundra djau. Na yiyo nde politiki mbi, ha bahati mbi, ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani wayi installé harumwa ye ntsi yahatru. Yiyo nde barnamaji Colonel Azali Assoumani no wandru wahahe wayifanyao harimwa ye makati yanu. Ngarifanyao appel, ngamweshelezizo wanduzangu, mafanami, mabonanami, waho mdji wa Fumbuni. Djumwa wo umani wandzo watrilwao. Djumwa ye balbala wandzo itrilwa ili isampanye o mdji wa Fumbuni. Ili idabwanye, imanise fami, imanise wandru. Rimwambiyeni ndro ya ukana pvanu si hwamba pvanu ya ukana si nkodo, si nkodo na ndaru, sha si tsi maadui. Djumwa ezidjiriyo. Nana wadjau, si udjuwa yarenda nayi, si udjuwa yarenda ndro. Omwaretewa wahe mwanamshe wahatru usiku wa leo inu, ngarishiyao balbala zindji. Ngarishiyao ndrongoo zindji. Ngarionao wandru wendji. Wandru wendji, haina mndru ngwambo ezo ikao ndo yaonao masulaha. Harimwa wakati ikao ye ntsi kayitsi ya ukana wandru wado tâtonner. Harimwa wakati ikao ngelazimuo mndru yado shukuriya. Kena upasi waike, eka mndru harende nayi, karina hamba ukana harende nayi. Sha mndru nado nasibishiwa nizo yafanya. Zithubitishiha ndro, zikantsi ndro, ya ukana ho midjini hatru sontsi piya ngapvo wandru ikao mndru tsodjo hangalia mwananya djau, haipviwa naye. Hamkaza tsu lazimu. Hau ngapvo wandru ikao mndru tsodjo wona mndru ya ukana ngamdjo honesa, ngamdjo fanya djau. Hau ndrongoo ikao mndru hafanya ndrongoo, hadja hakazwa na ndrongoo ikao kazidjamnasibisha. Na wandru ikao ngwafanyao izo ikao ndo za lazimu. Iyo nde mana ikao tsikandza nitire ye sonnette d'alarme ya ukana haina usiku suha pvanu rivumbuwa mze wahahe, hau Alhadji Said Mohamed, Msamaraho, Msamabele, Beluha, Bwanyungu, si hwamba izo ikao ndo yakofanya. Rien que djana. Djana djana, rizamba pvanu ya ukana habari ya wanaziwana watiti waili wamitsiwa, harimwa o wanaziwana mfukare wamitsiwa, wakaulazimu ike waka ma athlète, hawabaliya wende wafanyilwa passeport diplomatique. Rizamba o usiku wa djana ya ukana Bwanyungu ha impliqué harimwa ye suala ili. Lakini ye arrestation ya Madame Fatima, ha dzina la Jeannette, au Janine, ya leo Fumbuni, inu Bwanyungu kadjaka usoni, kadjaka dingoni, kadjaka pvohari. Haidjuwa baadaye. Yapvo, ngarishahidizao pvanu ya ukana eka leo, Ye procureur. Ye procureur Junaid. Na ye mzade. Yadjidjuwao ndro. Mwana wahe mwananya Umar Tamu. Yapvo ngamfanyo détail, hukana ngapvo wandru wafanyao mafalmalange. Mimi, pvanu emana natsumsisa pvanu, wandru wamwona, ndapvo kantsina ye ruhusa. Sha ye mzade. Mwana wahe mwananya Umar Tamu, wa Shifumbuni mdjini, hama ndaye, yende ya amrisha ye procureur Junaid, hapvo ya ukana wapatana na ndrongo za nguoni, izo zahao, ngwa wandru wa duhazi, yadje yarenge, na woyi ngapvo wandru wambao ukana ye mwana mwanamshe wa Belu, izo ndrabo wetsi mwana mwanamshe wa Bwanyungu, ye mwana mwanamshe wahe Mfumbuni, mwana mwanamshe wahe Bandango harumwa siasa ndzima. Sha yetsi mwana mwanamshe wahe wa fami, iyo nde mana ikao, tsikahandza leo yinu. Yeza djiri leo, Bwanyungu, katsi usoni, katsi dingoni. Almuhimu, haparo, hambilwa, hazidjuwa. Sha, yetsi nde yapvuwa ndro ndo amrenge, eka ngapvo mndru yatowa ordre, yende, e mwanamshe yende aretewa, wo nde procureur de la République Junaid. Hapvo ya amrishiwa. Hapvo ya amrishiwa na mtuliza ifuba. Yapvo izo leo ngariparo wananyasi wa Fumbuni, mdjuwe ndro, mdjidjuwe ndro, ya ukana enge harimwa emidji yahatru. Yenge harimwa emidji yahatru. Ngasina wandru wendza shonga. Ngasina wandru mawade washindwa ne midu ya hari. Ngasina wandru washindwa walio watsona zitswa. Ngasina wandru marindia wao. Djabeluha, ha dzina la Bwanyungu. Harimwa emidji yahatru, karidjadjo ambwa, wona shonga. Enge izo Beluha yazifanya harimwa omdji wa Fumbuni. Harimwa omdji wa Fumbuni. Yenge owendza shonga wahe midji yahatru. Watsofanya djizo Belu yafanya, badi yentsi djo kaende hule, iyo nde mana ikao ngamparo wa Fumbuni. Ngamparo owa Mbadjini. Wake omremano wa kisiasa. Sha wadjau, wake reconnaissance ya zitrendwa. Baishe pare ila ila ya Ikililu. Baishe ila projet ya Ikililu. Sha narikubaliana ukana, ngapvo projet zindji zafanyiwa, za ulwawa. Narikubaliana ukana, pvala mzabudu wa Mohamed Shamfiu, hende ahundru projet ya kabala ya Mamadu. Ya Mamadu, yatsushindwa itimizi. Pvala narikubaliana ukana, mawaziri wendji, wende wahundru projet. Harimwa ze midji yahao ne mabavu, kwadjashindwa timizi. Sha Beluha tsola hadjirende guruweti. Hadjirende tindili wao. Ngena pvo alono uwade wa Hamsa Malufi. Ngena pvo mdru wa hari wa mshinda. Ngena pvo atsongo ulembeleya. Sha omwe, hafanya djo wa Ndzuwani, hadjirende ga udhwalimu. Nweza hezikiri, hamwaswilishani yapvo. Ye mana leo ye kapitali yahe Mbadjini, yaredjei Fumbuni mdjini, badi Beluha ha dzina la Bwanyungu. Yapvo leo, si wandru rilo midjini, rimanisiwao heze siasa. Mndru yalona roho mbi na mwananya kisiasa. Yatsongo handze mwananya yangamiziwa, no hari yadjinike dzina, nge pasiwao bese ridofanya preuve de retenue, hauka rimwambia na ukana, yanu majumba ya undjano lawa. Yezi. Narikane malaba. Narikane zigongo. Narikane mabwantiye. Dja Beluha. Mndru natsofanya izo Belu yafanya Fumbuni. Iyo nde mana ikao leo. Pvanu mi hwamba ukana mi nkodo na ndaru. Sha mi tsi adui. Ngamremo dictature. Tsena Belu ngudjo fa mfungeni. Heo wandru ikao ndo wasaidila wa ulwawa, yadjuwao, hizo yafanyao, hizo yafanyao, sha, Ye mbapvi ndjema yafanya. Ndjatsamba mkendaye, ye mbapvi ndjema yafanya. Ngedjo uka tarehi, harimwa omdji wa Fumbuni. Hauka ngamweshelezi izo, waka mndru nde Said Hassan na Said Hashim yapvo, waka gouverneur. Waka mndru nde Dinadhwamu yapvo, waka makamu raisi. Waka mawaziri yapvo, mndru ndo Martamu, waka wandru, waka wandru. Sha Beluha hadja yapvo, hadjirende gruweti, haredjeza ye Mbadjini, ye Fumbuni. Ye Mbapare iyo iwaswili, ye Mbamwendje iwaswili. Pvanu ndidjo handza, ikoni ze mfi zahatru, haina usiku songo ulatsiwa. Badi ridjo handza ko wandru wazalwa walo Ikoni, wamanao no wananya wa sababu ndawo, waka ajali gazo ya hafa, wahuza ze roho, badi ritsodjo handza iketa, wande mbiwani ye Mbamwendje, ze mfi zahawo zitsidola. Pvanu yenge haina raisi udjo hudja. Hatsorenga pvale mwananya yakaza, iyo nde mana ikao ngaramba ukana Azali ne sirikali yahahe, yanu maadui. Haukana wadja wahundru projet yapvo. Wadja wahundru lapitali. Wadja wahundru projet ya malozi. Wadja wahundru mwenje, wadja wahundru aérogare, wadja wahundru zisima za mafura, wadja wahundru école technique, wadja kwadjaelewa ya ukana pvanu yinu ha faida yaheza mfera. Yinu ha faida yahe owakomori. Yapvo izo, izo ndizo ikao ngaridjo handza. Iyo nde mana riremao Azali. Sha inge pvanu pvwe hadja hundra izo Sambi na Ikililu wafanya. Harenge yapvo haendelea. Badi karidjadjo kana hadja naye. Udjo amba harenge ntsi yo hata uyangamizi. Hata ufe. Malakal Mulku. Malakal Mulku. Sha yapvo, emana rilo rimremao, ndapvo ya ukana ye ntsi waswili harumwa dene ya plus ya 2000 milliards à l'étranger, à l'extérieur, ikao ye Banque Mondiale. Ikao ye Banque Mondiale wa réaffiché harumwa ze ntsi za ulemengu ya ukana karina upatwa mapesa, na pvo Komori kwatsuone mahala ye dene inu iliyo. Iyo nde mana owakomori ye mapesa watriyao harumwa ye ntsi ya Dar es Salaam, randzi lapitali, hwenda Shindoni, harumwa mwaha, iwaswili dans les 2 milliards 900 millions de francs comoriens. Ikao mengoni mwa o mavudhwamana wahe e waziri mnyumeni wahe mali, hasubuti handzisha Dar es Salaam ya ukana hari ye PIB ya Dar es Salaam yaho wakomori ze mali wazitriyao Dar es Salaam, baanda ya plus 2 milliards 900 millions, hari ngwandzo ye mapesa yaho Dar es Salaam wadwanyisa na Komori, bahari wawo Komori ndo wayatriyao, Dar es Salaam hatsona kazi nzindru kavu, hamba ngena mwaziye. Wadja pvaha wandzo wahundre taratibu ya ukana hari, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hari, nyi wakomori leo, mdjoka udo djipvuwa hwenda Dar es Salaam, ngamdjoka udo taxewa. Haina mkomori udjo kandza yende Dar es Salaam, harimwa traitement, hau harimwa biashara, ye sirikali, ngwendo wa installer taxe. Taxe harimwa ze billets d'avion, haina mkomori udjo kandza Dar es Salaam, nge pasiwao yalipve ze impôts, mana hari wakomori ngwatriyao mapesa mendji harimwa ye ntsi ya Dar es Salaam. Badala ya ukana wende mbiyo, badala ya ukana wastabilize ye ntsi, enge pvala Azali hakafanya ye lapitali. Enge pvala Azali hakafanya ye lapitali ya Bambao la Mtsanga. Badi ze 2 milliards izo, hau 3 milliards, hau 5 milliards, hau kapvo ze 2 milliards 900 millions, izo uniquement Dar es Salaam. Sha ngapvo ndo Bushini, ngapvo ndo Maurice, ngapvo ndo Nairobi, ngapvo ndo, ani, harimwa ze ntsi. Yapvo iyo, enge wanu wandru wakana ankili, enge wanu wandru wakandza pvwake mapesa pvo ntsi dju, Azali hadjoka hende mbiyo, harenge pvala Sambi yakaza, harimwa lapitali Bambao la Mtsanga, ili ye mkomori yadoziya pvala. Sha leo, hende hayangamiza, Bahari, ila Sambi nde yafanya, ba katsuandza pvwake mndru, eka tsi ndaye, leo yinu, ngwandzo ike pvanu leo. Ngwandzo ike pvanu leo, Sambi, hau Wakomori, wado taxewa, eka ngwendo Dar es Salaam. Yapvo iyo mengoni mwa uwo udziro ikao yentsi yahatru rihundru bahati mbi. Tsiono leo, Mwanuru wa Azali Assoumani, mwandzishi jimla wahe sirikali, hende harumwa ye projet yaho walozi. Hari hakanda visite. Hende hakanda yaone. Badi yo Msaidié yatsu bala délégation hende. Hata harambia ukana nge bulwao. Pvanu zila Mwanuru wa Azali yende amba leo, zila tsi za nyumeni. Haukana ngarishela Msaidié habala délégation hende. Habala délégation hende. Yapvo, eka leo Mwanuru hadjuwa hende, hatale koti, hadungwa ngudo nyamili wadjau. Izo tsi ndrongoo za nyumeni bo Wakomori. Na mkeradhi, Colonel Azali Assoumani, rimwambiani ukana, plus ya 2000 milliards za dette. Na Azali tsoye hadungu harenge avion privé, ngutsozungusa, habala délégation shiwi na djana. Hakaudja harumwa JO yatsulalikiwa. Ye maathlètes kwatsuhudja, kwadja hundra visa watrinwa wahadja, na pvo tsu habala délégation. Ye unu président ukaudja urende. Na ye maathlètes wahaho, wahe ntsi yahaho, kwadja trinwa visa. Na mneleze bo Mkomori, Wakomori, ani, ye intérêt. Ye intérêt Azali yakobala délégation yambe ngudjo harumwa JO, na apvo hadjo kadja harumwa JO, eka hadja haono entsi yahe nge défilé o. Yadje yambe ngu assisté ma athlètes wahe ntsi yahe. Ye unu Komori kwadja rende. Unu, na mna bien logique ya Azali, yakaudja Farantsa. Ye unu kadja rende. Na zaidi ya visa 67 kazidjatrilwa. Ola Sarkozy mwidzi. Yarenge mapesa yeze visa mwaha djana, zahe ma athlètes wa La Réunion. Harudi tsena hambali ya udja Farantsa. Yapvo, inu ngeonesao o mavudhwamana waho wandru wanu. Ngonesao o utsihindru waho wandru wanu. Shelera ndiyo wiyo, wiyo, wiyo. Ngaritireo sonnette d'alarme. Nyi madhwamana wa msihiri wa La Courneuve. Na mtsidje mundruwa mtriya wa Komori tsena harumwa tabu. Baye Komori nge vumbulwao ha ndrongoo zindji. Nyi madhwamana wa msihiri wa La Courneuve. Ni aminiyo ya ukana eka ze ndrongoo zini, zini ndrongoo za kweli, ngamdjo udjiretene, à la retenue, ili muhifadhwi o wa Komori, no msihiri waho wa Komori. Eka ze ndrongoo izuli ikao, Azali ngondo mbio, Hamada Hamadi ngondo mbio, mapesa ngatolwao, baadhwi ya wandru wakorompewa, mdjuwao ukana ngapvo madhwamana wahe le bavu la Hambu, walo madhwamana harumwa o msihiri uwo, yapvo wandru wao ngwa travailleo. Shelera ndiyo wiyo. Ngamparo wandru wahe ze média. Nyi wandru mrengao ze réseaux sociaux zinu. Mtrawe ye piège yakaziwa harumwa le suala lahe mwanamshe hatru yaretewa leo. Hauka pvanu, wanu ngwandzo wafanye diversité. Ngwandzo wa contourner ze esprits zaho wa Komori pour le bien ya Colonel Azali Assoumani. Hauka ne mwanamshe hatru woyi, hawaswili Komori, ça fait 2 semaines. Zabari yatsu aretewa, randzi 2 semaines yalo Komori. Zabari wakauhima hata leo, wende wamwarete. Leo Azali yadja Farantsa, pourquoi wakauhima hata leo Azali yadja Farantsa, ndo wende wamwarete. Iyo nge ndjiyao harumwa e cadre ya saya tsena yokana, ngwandzo walatse ze esprits zaho wa Komori. Wa Komori wahafilihe na masuala yatsona mradi. Masuala yatsona mradi, harengwa, no ili pvao wapvirile hunu watrawe. Ngamwona pvaze média kwatsoma mba ndrongoo, Azali havundjiliya pvanu, wandru kwatsoma mba ndrongoo, wala walo harumwa ze réseaux, kwatsoma mba ndrongoo. Apvasa inu, wandru piya, wahafiliha Zabari, harengwa, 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 na Azali hadja pvanu, ngwandzo yapvirile ha pamba. Yatrawe. Iyo nde mana ikao ngamparo ze appel. Ngamparo nyi wandru ikao ngammanao na Azali. Nyi wandru ikao ngamwambao Azali djao. Na mdjiconcentré. Namdjiconcentre ne objectif. Haukana Azali hadja Ulaya. Azali nge harimwa taratibu nde no wandru wahahe. Yandzo yashandjize esprit zaho wandru, wandru wakauhe undrwadji, pvahe yapvire hapvamba, yapvo eka kweli. Badi nyi mlio harimwa Côte d'Azur, Marseille, namdjihudumu. Nyi mlio hunu Paris, namdjihudumu. Mdjuwe, Azali hadja privé. Mwone mndru amlahiki leo, ndo l'ambassadeur no wandru wahe. Yapvo nge harimwa privé. Ya wakati iyo, namdjihudumu, nyi mlio La Courneuve, mlio Paris, mlio Djau, nyi mlio Marseille, eke mndru we mfomontsi, hado andza ambe ngudjo harumwa madziyo, hau ngudjo harumwa tanga, nganyo swidi. Yapvo namdjihudumu, eka kweli, ewa Ntamanti, ewa Nganu, yewa Wuu, yewa Djau, ili mwonese ukana il est pas le bienvenu. Izo ndizo mwalazimu mfanye bo Wakomori. Izo ndizo mwalazimu mfanye. Sha kedjaka upasiwa, mdje mtrilwa harimwa she ibwata. Kedjaka upasiwa, mdje mtrilwa harimwa ndrongoo hama ndizo, haukana yapvo, ngwandzo wamtreno upvamba ho matsoni, wapvirile hapvamba, wende zao. Iyo nde mana ikao sisi eza hatru ndo hweleza. Sisi mu'min, eza hatru ndo hesheleza ya ukana alahala ngapvo zendao, alahala ngapvo uvuziwao, alahala ngapvo uheziwao, sha hunu wadjau ngovuwao pvontsi le djosi lo heya hundrwadji. Na pvala, eka ngwandzo udunge le djosi, yapvo wokuwaswili apvo mndro uliyo. Hauka le djosi lolo rengwa no upepvo, lende zalo. Iyo nde mana ikao leo. Iyo nde mana ikao leo ngariparao Wakomori ya ukana namtsidunge le djosi, daye mwanamshe hatru yaretewa lande le djosi, sha wo mndro ngovuwao Paris pvanu. Ripare madhwamana wahatru, wazee wahatru, namhifadhwi ye amani yaho Wakomori. Ba ngamdjuwao ze tensions ziliyo, namrentsi ze divergences politiques. Yelera ndiyo wiyo. Sisi mu'min, yelera ndiyo wiyo. Ripare owandru wa siasa wambao ya ukana ngwamanao na Azali, ya ukana yende namna inu hata ndi. Ye ntsi ngamwishililao namna inu hata ndi. Ye ntsi ngedjo udjwa ike harimwa umani namna inu hata ndi. Ye harimwa emaha mitsanu, mwamba tsi ndaye, mwamba ngamwanao, mwamba ngamshindanao. Emwaswili nda, emrudi ya nda, yeza badili hindri, badi ye ntsi ngetsongwa mfonsewa. Nge pvanu apvasa inu tsena, epvanu mwantambe maha mitsanu imindrwadji. Ye mwantambe maha mitsanu mindrwadji. Ele shawiri hindri. Ye pvanu ye ntsi, mwiba Azali ne fami. Hauka ngamwonao Azali nge président. Ye mwana hahe nge secrétaire général wahe gouvernement. Yapvo Azali na mdzadze katsi yapvo, she mwana hahe ndo ujere en tant que mwandzishi jimla wahe sirikali. Ye wasaya, ye ndo ulo na le jeshi. Ye wasaya mwanamshe, ye ndo ulo na ze aéroport. Ye mwana mwanamshe wahe, Mngu amrehemu Idarusi Hamadi, ye ndo ulo na le hydrocarbures. Ze fami zahe, zo ndo zijereo. Ehe. Ngenyi wandru wamba ngamwanao na Azali. Ende namna inu hata ndi. Ele shawiri hindri. Yele shawiri hindri. Ewala makandida, mwaka udjikaza, tsina udjuwa ndje ndje harimwa polémique. Hauka ngapvo wandru wamba ukana, Razida hamba hadja, mimi, eka tsi pvanu mi hwamba, sababu mi udjuwa izo nambao. Ze Razida, Fahami Said Ibrahima, ze Mwinyi Baraka, ze Mzimba, ze waontsi, hauka tsi wadjuwa hale. Tsi wadjuwa hale. She ika ngapvo mndru mwendza haya, ntsu amini ka ngapvo mndru, enge tsikana ye daraja ya zuku wangu Razida. Hau ye daraja ya Maître Said Fahami, Maître Ibrahim Ali Mzimba, Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, nda wanu, wenda harumwa ze voti, ze Buruhani, enge tsikana ye daraja hao, badi ntsudjo langa ndje mbapvi hanu nilale, tsidjo fahamu na huzuni. Haukana ntsu amini ke mirongozi Razida yamba. Harumwa ze kampanyi za vote za madéputé, za urais. Yamba ngarendao. Hana mndru nende abakishe libavu lahe. Ngaridjuwana. Zila zadja zadjiri, ntsu amini katsi djo hundra maswa, nende napare wandru tsena, nambe namdjere nde harumwa voti. Sha, nambe nukana pvanu ze hitima zinu zindza peu. Zindza peu, haka mndru asuli wakati mndru kadji. Iyo nde mana ikao leo. Apvo wandru waniparao, ah, Razida hamba djao, ah, Razida hamba djao, ah, ah. Haina mndru ngudjo hukumulwa ne tarehi. Yeze voti za maprezida zapvira. Ezi pviri dje, eza mbadje, epvanu ngukubali ze voti zinu. Haukana, eka Razida hamba hakubali ze voti zapvira kazipviri ndro, ngamdjo fanya kampanyi dami naye, rende harumwa ze voti za madéputé. Eka Razida hamba ukana eze voti zapvira zila, wazisurveiller, kazidjahibwa, ze résultats zila ndizo wizo, ngamdjo henda. Hauye kamba ukana pvanu mi mndru wa Azali, omwimu hangu, ze voti zirewa, ba tsi ni kwamba hindru, djizo razamba pvanu. Mnamweshele karikari zamba pvanu, ya ukana objectif, bali wandru ndarumwa ze voti. Yapvo ngudjo sha mettre mzimba, ngudjo fanya kampanyi uno député, Razida, amuno député, wala, naride madéputé, wadjo udja wadube, hapvo ukana iyo nde mission wanikiwa, Maître Fahmi pvahe, ngudjo amba amuno député, ani dawo la wandru wao. Iyo nde mana ikao leo. Ye mkomori mtsudjo ukantsi namna inu, urendo ashambogora, hata ndi. Ye ntsi ngo itofidiya hata ndi. Epvo mtsona zofanya, mtsona mapesa, mtsona wandru, yende namna inu. Badi mhono mndru atsoshindo vundza wo mndru unuka, nyi wandru wa siasa. Ngenga mhadayao wa Komori tsena, maha mitsanu ya maesha madziro, ele shawiri hindri. Yende namna inu hantani. Yapvo ndapvo ikao. Yapvo ndapvo sisi muumini rizambao. Yapvo ndapvo ikao sisi muumini ngaridjo heshelezi za pvanu. Ya ukana Azali, shinu shani shahe yontsi bo wa Komori. Sha yende namna inu hata ndi. Yende lekiyo hata ndi. Mimi, tsina uparo djo heya pvanu. Nisoutenir mndru ikao ngu amini ya uka inu yezi ya kidictature. Ngwambo, nguideye, nguiremo, ngudjitoleyo, na ngudjuo ukana yezi inu ketsuhandza iwone mndru yaheye, yabemba ndrongo yendo nayi, ngwauwao, ngwafungao, ngwavioleo, ngwafirao, ngwahibao, kwatsina zitrendwa ziyo watsofanya. Haina mndru djo djikubalia ukana ngufanyo lutte contre no wandru wanu. Yahundra bahati ulo pvondze. Tsi nda wala wakorompewa ne sirikali. Tsi nda wala wafanyao hazi ndawo ne sirikali. Nde yahundra bahati ulo pvondze. Yarenga avion pvanu, yenda Komori, railo wandru wanu pvanu. Tsina udjua. Nana mimi, eka mwisha maudu shetwani ndjambiyo hitswani. Ro wandru wanu dja roha pvanu. Mnishiya, tsamba mrengo wa avion pvanu nende Komori, eka tsende tsirengwa tsifungwa, watsike mndru udjo nivumbua. Haukaya pvo tsidjua ezi nilindao. Tsidjua ka inu yezi ya kicriminel. Ngamdjuwa linda hunu, ndjeni waone. Nane kaka tsono Azali. Mwenyezi Mungu djo djaanlie ke djumwa izo kweli undjo kauswali la Courneuve. Ba ngamdjo swali djumwa la Courneuve. Ngamdjo swali djumwa la Courneuve. Hama nde kawaida, wo ndo msiri wahangu. Nko swali yapvo. Eka simparisa mdjo muzise masuala. Watrangazadji, watsosubutu muzisa. Tsina mteza shere, haka mi tsi mtsovu adabu. Sha ngamdjo uzise masuala wa Komori watsosubutu muzisa. Ngamdjo uzise masuala ya interdit wa baadhwi ya watrangazadji, watsosubutu muzisa. Pvanu tsidjo djibiwa ka mimi. Hanukubali interview. Tsidjo tsena ngamtsaho wa karibu naye. Wanikubali interview, yadje yarongowe ndeno wa Komori, nimuzise masuala ikao, baadhwi ya watrangazadji hula, kwatsusubuti hundra ye furswa ya umuzisa. Eka kweli, Colonel Azali Assoumani. Tsena tsidjo djibiwa, o wandru hahe, wamtsahe, tsena ngamtsaho, haina mkaribu naye, udjo shinda ntsashe rendez-vous mi naye. Interview, yadje yarongoze wa Komori, walio pvondze, no ndani. Wahundre entente. Niuzise masuala yadjibu, o wa Komori. Niuzise bilan yadjibu. Niuzise masuala yahusu wa Farantsa, si wa Komori rilo pvondze, yadjibu. Ezidjiriyo pvo ntsi dju, yadjibu. Yo masuala muhimu, yakao lazimu ike, ye raisi wa daula, yadja harumwa ntsi, ye wonana ndaye ne maranya wahe ntsi. Wamuzisa masuala na madjawabu, wahundre madjawabu. Izo sisi muumini ridjo djibiwa. Sha ngamdjuo ukana, izo tsi ndrongoo, o wandru washangiriao Azali, hau Azali, no wandru wahahe, wadjo uzibuliya zende. Izo tsi ndrongoo wadjo uzibuliya, hauka ngwadjuwao. Yapvo leo inu wangalizi watukufu wahe ledji lahe Mkomori. Wangalizi watukufu wahe ze lera 24 za bavu, nyi wandru ikao ndo mridungao, ye ntsi ngiyo pvilili dju. Ye ntsi ngangamiyao. O wa Komori ngwao harumwa tabu. Warudi tsena, ngwendo watrilwa harumwa tabu. Na si ngarimwambioni ukana pvale mana ye projet ya raté. Yaheze 500 euros de taxes zakandza zinikiwa e ma Jovien. Ndapvo rahima pvanu razi dénoncer. Ndapvo rahima razi dénoncer. Iyo nde mana. Pvale mana e projet yarudi ndziani. Ndapvo rahima pvanu razi dénoncer. Iyo ngiyo sawa na zinu za Dar es Salaam. Ikao ngwandzo hale taxe harimwa ze avion, harimwa ze billet. Hari haina Mkomori djo kauru hapvondze, yende harimwa traitement, harimwa biashara Dar es Salaam, yalipve taxe Komori. Ngariparao nyi wa Komori, hatwaswani, hunu Ulaya. Ikao, e madhwamana ya sirikali wadjitowa fidiya, huka kwadjaritowa fidiya. Na pvwaka retenu. O wakati udja, wauona faliki ndrwadji. O wakati udja, wauroha harumwa nvu za hitswa. O wakati udja, waukana haina mwendza mna idjibwe ya vurize. Ha faida yahe yontsi. O wakati udja haukana, ketsu pasiwa entsi yahatru, inikiwa miliki ya fami ndzima. Kena udja ukiri. O wakati udja, haukana ketsu lazimu Azali yarumie maha 17, hwenda maha 18. Ngwenda arumie maha 20. No mwedja hau na mili, harumwa entsi yahatru, maudu adjambe ngurengo yanike mwana hahe. Ketsu pasiwa. Yapvo izo sisi sontsi pia ngasi madhwamana, kullukum ra'in wa kullu mas'ul an ra'iyatihi. Iyo nde mana ikao mukhtaswar wa habari, harumwa ye actualité yahatru. Rifanya kusudi usiku wa maleo. Rifanya kusudi usiku wa maleo. Radjise. Ele shauri hindri. Ye attente iliyo. Esha kaulazimu baadhi ya Azali ngopvo ntsi dju pvanu hindri. Ngamfanyo proposition baina ya Azali na nyi wandru wahahe. Eka kweli Azali ngwandzo ye amani yahe masiwa, ngwandzo wana wa Komori, ngapvo wana hunu watso ndawe, watso ndawe, ngapvo walo ndawe, c'est à votre devoir ya ulahiki wana wa Komori, udje wishiye ye masuala yahao, udje wishiye ye mahutadjio yahao ha adabu na mastehi. Urenge, baishe kuna kauzifanya, sha wishiye le pourquoi. Utawe ze ndrabo zahe ma conseillers wahaho. Utawe ze ndrabo za ambassadeur wahaho wa mbeha hunu. Utawe ze ndrabo zahe ma ministre wahaho. Utawe ze ndrabo zaho wandru wahaho walo djumwa unikwa mapesa hunu Farantsa, watso ufanyila hazi. Haukana reka wo wa kweli, reka wo wa ndrabo, wendo ulo na yentsi. Yapvo nge lazimu ze attentes zaho wandru pia uwaishiliye. Yo rayi, yo fikra, uwo uoni, ili udje uishiye. Mfaume kangala madjaya. Macron hunu yo ulapiziwa, yo udeziwa, yo uhololwa ntranganu, yo uremwa, sha ye dhwamana, yo udjuwa ukana, eka kadjaka handza yalapiziwa, enge kadjaka handza yakritikewa, enge kadjaka handza hadjoka halalo hao ndaye na koko. Sha hamba ngwandzo yarenge jukumu za ntsi. Yo nde mana ikao ngariparao, mimi, personnellement, Colonel Azali Assoumani. Hufanya maha 5 ya ezi. Hau rambe, maha, randzi 2019. Huka udja Farantsa pvanu we tsatsaya wa Komori, huka utrawa. Kudja shindo wonana ndawo no wa Komori, wadjuwe mahutadjio yahao. Huka wonana ndawo na masympathisants wahaho. Hau nda wana wa mezi wahaho. Il est temps. Reka hukubaliwa, reka kudja kubaliwa, uyisanga ona yentsi. Yentsi iyo hupvapvwayo no wandru wa siasa. Hupvapvwayo no Wakomori. Hapvo yaukana kwatsushinda. Hapvamba habari. Hauka izo ndrabo. Koshabalwa. Koshabalwa hata rana bwata sardine. No eka mndru katsushinda ibwe mafu, mndru tsotsaha uvru bwati. Hende haibuwa. Eka mndru katsushinda, mndru tsorenga shononde, hakaza hadorema, no haibuwa. Omuhimu, mndru yabuwe yaparise sardine, hau yaparise tomati. Iyo nde exemple mbi, ilo na Wakomori. Wamba ukana, pvanu risamiziwa. Pvanu Azali arenge ntsi, badi ya rasa inu, Wakomori kono udjo ka ntsi namna inu. Azali kuna utsodjo tsoka naye ntsi namna inu, udjo amba ngorumo walo Komori, na apvo walo Farantsa ngwao wendji, raha no walo Komori. Ngwa contribueo, raha no walo Komori. Nge pasiwao bese pvwabadili mwendo wa kisiasa. Walo Komori pvao, walo Farantsa, waelewe yaukana karitsina madhwamana. Tsi ndo wamba ngwandzo waswili harumwa yezi, hauka kwatsina fikra, na uoni, na stratégie, tsi kodjo hamba walio harumwa yezi. Ehe, yapvo, eka mbe mbili ngaziwanao, eziko ukoza nde nkunu. Yapvo wakozao ndasi maraiya. Owakozao ndasi maraiya. Hauka wandru wa siasa wangu wandru ze faida zahao. Sha si maraiya nde rikozao. Ro walo ndani, ro walo pvondze. Sisi rilo pvondze ngarikozao haukana, baishe leo ngarifanyao hazi. Ngarilipvwao mapesa. Sha karitsula ndro. Karitsula ndro. Haukana ngaresheleao ze famille. Ngapvo malandzi yaheze famille. Ngapvo mihima yaheze famille. Owalio masiwani, ro washangiriao yezi, ro watsohu irema, izo pia zindru kavu. Sha owahundrao ze faida, ndo wandru wa siasa, ro walo harumwa yezi, ro watsu harumwa yezi. Hauka watsu harumwa yezi, badi izo ndrabo, wo uparana, rione dalilu pvala, enamna wadjaritrinile fidjo hunu, hata ngarendao, ngarendao, ngaridjuwana. Fi sabilillah, wala intsu leo, wala djau, wendo wanikwa ze mali, wanyisa ze posto, rangamia. Owalo harumwa yezi tsi ndo zindru kavu, tsi ndo zindru wanakambwa. Yapvo nge pasiwao, maraiya. Pvwake taratibu za nyumeni, na faliki za nyumeni, na uoni wa nyumeni. Ha faida, yaheze faida zahe maraiya, pvanu Azali we tsi mndru wa siasa, pvanu ndapvo kali ni dhwalimu. Ndapvo ka pvanu katsina uoni wa ntsi. Sha pvanu ntsi yadjo ukaniyo hata halakal mauti ya mrenge. Enge hatsosahilisha. Pvanu yenge pvo yadja pvala juzi. Hatsodja sahilisha embapvi yaho Wakomori yadja ihundra pvo. Habua emba hazila. Hantsi emba lapitali la pvala. Hafanya mbapvi za école technique. Habua mbapvi za halekeze mba likoli. Epvo Mkomori. Kadjadjo kana hadja nawe. Sha ndapvo ukana, Mwenyezi Mungu yeka hangamze shumbe shahe, weka ndo ukana swaburi nswali. Wangalizi watukufu wa hele djila ya Mkomori, wangalizi watukufu wa zelera 24 za bavu, nyi wandru ikao ndo mridungao harumwa mipango yahatru inu, karidjakana uhonde, djumwa eze barnamaji zahatru, sha rikandza rimwambieni ya ukana Colonel Azali Assoumani wa bwana heri, hawaswili pvo ntsi dju ya Ulaya, mahala nikao ngamdjuwao ya ukana ngasi harumwa wakati wa balbala, nasi ngarambao ya ukana nyi wandru ikao ndo mlio harumwa eze dhwamana izo, namdjuwe ya ukana wakati udja, ndo wakati wa uwaswili, ndo wakati wa ukaze shonde manyo, ndo wakati wa haina mndru yaonese izo ikao ndo yafikiriyo, haina mndru yaonese izo ikao ndo yadjo ushinda yazifanye, ketsu lazimu yentsi itsohwa fami ndzima, wandru wadowaza tsena maha 5 ya saya, na yapvo wandru wawana maha 10, maha 5 ya kamili, kwadja waswili. Eba wandru wafikiriyo, ye twamaya yaho wandru wanu, yeba ye fikra, no uoni, ne Mkomori, yandzo yayione harumwa taratibu yindri. Ye faliki ya nyumeni, ha fasiri ya uwana ne yezi, hau ya ubadili, yezidjiriyo harumwa iyo ntsi ndrini, yende namna inu hata ndrini, eza lazimu hindrini, o msafara wa Azali hunu Farantsa ngamuonao namnadje, eza pasuwa hindri, eze taratibu zirumilwao hindrini, ngaridjo tsaha ye mwananyasi mdzima harumwa wandru ikao udjo uridunga. Ili rimnike o mrongoo yadjitamke harumwa suala. Ahmad Ali mwananyasi, Ahmed, salamu alaikum. Alaikum salam. Baraza masihu. Ndjema, alhamdulillah. Harumwa ye barnamaji yahatru ya leo no mpango wahatru wa leo hudunge mataraja mundro ha ndzia za matalazuzu, wayapvo huyelewa ngodungu. O mpango wahatru wa leo nizo radhukuru pvanu, mwananyasi Ahmed, ngana mrongoo. Marahaba mendji, ufanya intervention solide siku ya leo. Wamba ndrongoo zindji. Surtout, ngapvo problème yaho masiwani. Yaani problème yaho masiwani, bwana journaliste, naridiwaze hadisi he ma leader politique, ma candidat. Apvo pvanu entsi irengwa mateka, ni famille, nde mbaba no wana. Donc, ma candidat tsi ndo warengwa mateka, sha warengwa mateka ndo Wakomori wontsi pia. Donc, iyo inu ilazimu ike solution générale ho Komori wontsi pia. Hauka, eka karidjasa he taratibu yo rapvira, radjuwa kana inu tabu hatru sontsi pia, yapvo rosuka djumanu, rosuka pvanu djula na djamfi, rambe macandidat kwatsufanya ndrongoo, apve macandidat pvaye wambe e population kwatsufanya ndrongoo, apve e population pvaye wambe ka e ma leader kwatsufanya ndrongoo, no pvani hasara inu hatru sontsi pia. Entsi irengwa mateka ni Azali no wana, yapvo solution ilazimu générale, yaho Wakomori wontsi pia. Sha harumwa ntsi, pvane zirolo ni pvanu, kapvatsi ntsi ya paro libéré wa ni leader politique. Kapvatsi ntsi harumwa dunia kamili ya paro libéré wa ni leader politique. Sha eni ntsi ilo harumwa problème, e peuple souverain wandru wadjuho wa décidé wafanye nizo fanya hata wasise mndru warelejize, watambisho. Sha tabu ilo masiwani, e population, ngo sujuma utsuhamba kana, e macandidat, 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 apve pvahe macandidat pvawamba kana, e population, e population, apve wala pvawamba kana, e ma parti politique. Déjà, ngapvo faiblesse ze parti politique wizo, kwatsushinda waelewana, ngapvo hypocrisie mwindji walo nuwo, eze double face wazifanyao, haka ngwasamba kana ngwamo opposition, no pvale kweli wendji wahao ngwafanyiso hazi, ngwafanyiso Azali hazi, yapvo heli dwangalia, karitsina anokenka, djo ulewa ma leader politique wa Komori, wa libéré ntsi ya Komori. Haukana i 95% hao, ngwatsu wafanya Azali hazi. Donc, yapvo solution ibaki wa Komori, waduwaze macandidat wanu, waduwaze mapoliticien wa ndrabo wanu, wadjuwe kana pvana he solution yo wabakia. Yo wabakia, wadjilibéré, hawabule Azali, no wana, ya warenge mateka, djeli wazamba. Andjo onesa exemple ntiti pvanu, bo monsieur le journaliste. Wafanyihe génocide ya pvira Rwanda. Wafu wanadamu hata yo 92. Halafu hata wakati wakoshinda wahundra wakati hata wa redresser ze problème izo, watowe ze problème ethnique zaka utsongele balo lidjiri, wafanye assainissement wanadamu hafa waola, wako mundziani, wanadamu wendji waka ufa hema bwade, ukati guerre yahisa, apvo wafanya plus de 5 ans, waka ushinda wa enterrer ze problème izo zontsi pia, eze haine, ne mavushe, ne ze mbwade. Yapvo kudwangalia yo presque 15 ans, Paul Kagame aheza ye Rwanda, ko hata Marekani ngwawarawo. Yo 15 ans. Donc, sha iyo, idja kana we mndru akana volonté yafanye ntsi. Pvanu Paul Kagame tsena, pvanu ngwendo cinquième mandat, sha pvanu mandat mwindji uka dictateur, haka rudesha l'éternité dja, Izo ndizo rambao, izo ndizo rifanyao. Eba tsi kairi ye dictature ya Paul Kagame, ne namna ye Rwanda iliyo apvasa inu, ilo hama, ani ilo hama Petit Londres, rahana ye démocratie, soi-disant démocratie, ilo na Azali hondani, mwananyasi Ahmed. Mtukufu, iyo ndo pvanda kausa nure vene kana ngarendo harumwa cinquième mandat ya Paul Kagame, ya Rwanda, wamba kana kwatsina besoin ya voti, kwatsina kana maesha ho yaisa fanyishiha, e bwana we ngwamba, ngoniso kweli, ngo wensi nyundo, ngona nafasi, iho hata pvaha hata izo ordinateur ngwazifanyao. Yo nde premier pays d'Afrique wafanya ordinateur, arma made in Rwandaise. Ngono, halafu bwana weye Azali nge na maha 17, katsina ndrongo utsorenga mvio zungulia, tsawo uhonisa ka pvanga sina deni ya plus de 200 milliards, ya 2000 milliards, 2000 milliards. Mais vous imaginez, ya, baba ne problème pvanu karidja pvona kwa pvo tsongo, apvo pvanga tsongo ndjeza. Iyo nde rapport ya Banque Centrale ya hatru, wa mi tsudo ambo, 2000 milliards. Mais, à la fois, on est danger, monsieur le journaliste, bali pvanu pvo karidja pvona kwa pvo tso harda ha, nge tsongo ndjeza kwa isa da roha. Yapvo nge tsongo henda. Yapvo nguredjei maudu tsina ria rohi katsina ndrongo. Hauka pvani hasara yarihundra, da uke bwana woyi, e conséquence relo niyo pvanu tsoke bwana woyi ahibi voti, halafu apvo katsina ndzaza utsa halalishe ze uwidzi wahe tsonde heli inu. Ndo tsurenge mapesa na tsozungula arme arshine kursi hata wananyangu wafanyao, e mndru yenda arme ntsi yaone ze ntsi za Afrika mabani hao. Sabu kati yasi harma mvi yaone ze ntsi za mabani hao, eza atterrissage, yaone za aéroport, yaone za aérogare, ya roha apvo nde torme ze liteli, zone ze klimu. Ha, ya tsudjira nde konti ka, ipvanu mabani hangu, pvanu ngapvalo na maha 5 walo pvanu, ngapvalo na maha 7, imi ngamna maha 17 ya ezi, hata mba pare, hata mba tere, de atterrissage ya mshinda, donc linu kawakibuduria. Linu kawakibuduria bo monsieur le journaliste. Azali be shafanya mahashi hiko na ufanya hata mba ndrongo Komori. Haka wi katsina mba nkili, itsoka yontsi. Halafu ngandjo mba be suala kwezi monsieur le journaliste hadisi ya pvira, ilo Fumbuni. Ya hadisi ilo Fumbuni, Belu nge dhwamana dja wendji walo madhwamana. Sha Belu karidjo shinda Azali hauka ye pouvoir inu ya wa Mtsudje. Eni poste clé ilo ntsi pia ilo Komori iyo ya wa Mtsudje. Eni fonction ya mapesa ngiyo ya Mtsudje. Yala kuli hali Belu hatru ngena nvu hata hashindi wa Mtsudje wontsi pia hashinda Azali umro hazi wahe. Ko monsieur Belu habaka eni ndrongo nifanyayo, yo utsongo si, eni nifanyayo pia Belu. Azali ndo nifanyiyo. Ndo wambo nifanya. Ye Azali, hatsoshindwa no mdji wahe urengwa ni dzaha la madji, hata leo, kadjatsoshindwa arenga beshe msahara wa mwezi mdzima wa 17 millions, yatowe ze nkudu mdjini, yailo hama mdji waliwa ni masera, yatsoona haya, mdji wa Mtsudje wa mdarula, arula kapitali ya bavu, ulo hama mdji wa masera, yatsoona haya, yatsorenge mapesa ya umu, yatsorenge zo mdji wahe, sha lo djuma utsozungulia dja mdjufu mo bahi. Donc, we tsi mndru na mba nkili, we tsi mndru na mba fikira, sho muhimu yatsoka pva tsudenge mapesa Komori yatashonga, de no wana, sha Mwenyezi Mungu ndo djumliga wakana. Mwananyasi Ahmed, uliho huzamba ndro yawe ukana, karitsina madhwamana, tsi wa siasa wa opposition, tsi wa siasa wa ezi, sha hama, zinu mbe mbili ziwanao, yapvo nkunu, de ikozao, ne nkunu de maranya. Ehe, ngaridjo koka ntsi namna no hatani. Ngarido harimwa politiki ya namna yanu tsena ya ubakisha maha 5 tsena, au nge lazimu pvwake stratégie indrwadjina. Ye ba pvanu leo Azali, nge mwi nge mwema, sha ndo ulo na yentsi. Ye Azali ndjo ka ukane politiki mbini, ya utsodore siwa nayo no wandru wahe, yabakishe, ya ungulwa. Baina yahahe ne diaspora ikao, wo ndo wa contribueo ye PIB ya Komori, ye indji. Wo ndo walo wendji pvontsi dju, wo ndo wafanya développement, ye Azali ndjo kanda arenge maha 5 tsena, ike kashindi uonana, hau ike kadodjo udo udja Farantsa pvanu, yadjadjua, ye mahoza, ya wa Komori, au nge lazimu eka kwele mndru mwendza ankili hau ulo na uoni, yabadili politique, yadje yafanye face, ndaye na ye maranya wa Komori, yaishiye ze attentes zaho wa Komori, yaishiye ze nyitungu zaho wa Komori, ili yaelewe ndro ha fasiri ya utrawa, eze ndrabo zahe makazazi sahani, eze ndrabo zahe makonseye wa ndrabo, eze ndrabo zahe balozi wa ndrabo, badala ya ukana yadje, yahundre tartibu, yaonane, rwa mwandzao rwatso mwandza, yaishiye ze attentes zahao. Kaidjadjo ka maslaha, au ngwelewo ukana, yo urumie politique diviser pour mieux régner. Mwananyasi Ahmed. Pvanu ntsi, eka edhwamana nge mwema, wadunga wotsoka wema. Ce qu'on appelle le subalterne. Kuna udjo kana raisi udjistehi, usécuriser ze mali zahe ntsi, ustehi ze institutions, pvake mndru ya mdunga, yasubutu afanye ndrongo za madharau. Parce que udjo kana nguna conséquence djo ka ndziro, yo ufungwa, hau atolwa hazini. Sha mana, wandru wanu djo fanya izo wandza dapvo kwe Azali yeye nge mwiraha nao. Donc Azali kana paro djo uchanger, hau kana yeye nge mwiraha ni ma ministre. Donc ma ministre wa ukona paro djo uchanger, hau kapvatsi ministre uhibo mapesa, kapvatsi jeshi uwo mndru, uhundro punition. Donc Azali kana paro djo uchanger, hau kahabiri uchanger. Pvanu pvahanu, eka alo nyo ila, ila mba phase, ola ngarma phase terminale. Eka ngo katsa kana ize 30 ans, 40 ans kana pouvoir, yatsushinda djistructure, yadjuwa ka pvanu ntsi yo ufanyo heli na kadha. Tsi nde mahama ngo mfukara loniyo na mabwade ushina 200, kara Azali ngodo ashanje mandrongo. Azali kana paro shanje mandrongo, kadja, haukana, halafu tsi bahi za pvili, Azali katsina besoin mndru na akili, hauka mndru na akili ndo mrenga, uwo ngodjo mwana hama uwo ennemi wahe. Azali ngutsaho mapopote, yaduwa commande, apaswa ba hayo ndo atsaha, wako utsaha ya bwele danguru, la bulo wana hele danguru, donc wana watoto watiti, uma watoto mabani haho, ngono, sha ba hawa ngone pouvoir, haukadjuwa kana anu mapopote ndo walo pvanu, ngwana ushinda wadjimpoze, donc izo nde zimaranja. Hauka Azali we ngwandzo ke pvanu à l'éternité, sha tsi mndru na fikira za ntsi, la preuve, hadja hundru projet zafanyishiwa, zatulwa ndziani zahisa, hazitashonga, ba katsira zifanyishihe. Ani Wakomori wakaruma maesha madziro, basi kemba twama, sho muhimu wahe, parce que zahenga zenda onde no wana. Marahaba mendji, mwananyasi Ahmed, wadjitamka harumwa ompango wahatru wa leo inu, wangalizi watukufu wahe ledji lahe Mkomori, wangalizi watukufu wahe zerera 24 za bavu, nyi wandru ikao ndo mridungao harumwa ema zesheni mbali na mbali zahatru, nyi mdjo kao ridunga baadaye, ntsosa na salamu ohanyu dju nazi mwendeleeni. Rimwambiani ukana ompango wahatru unu, unu mpango wa uniha, au hwashirisha yezadjiri osiku wa leo inu. Yapvo uliho we mwananyasi Ahmed ahisa hafanya matalazuzu ya kantsi ndro, bese ematarajam rafanya pvanu ya mdjiani ngariparao owakomori, haswatan walio hunu Ulaya, wafanye retenue, djumwa ilandzo lisisiwa pvo ntsi dju, ngariparao emadhwamana wahe enotabilité, hau emadhwamana mafundi wa dini, muyelewe ka nyi nde mwarisoma yokana mndru dhwalimu, mfaume dhwalimu, hau mndru dhwalimu, we katrende ya swala. Mndru yafanya udhuluma, yahiba voti, hau yahibia wandru, hau ulo harumwa dhuluma, we kadjutrende ya wandru. Yapvo ngariparao emaulama wa dini. Henye ngamdjuwao nyontsi pia. Ngamdjuwao, ngamzambao. Ngariparao emadhwamana wa mila. Ye ntsi inu, mtsidja mmenyele dzina lahe ntsi inu. Mtsimenyele dzina lahe ntsi inu, ba ngamdjuwao zindji, raha nasi. Hadji Asumani Madi yatsi paro baba Arkadi, pvo ritsondza rambe mbaya Kamil, ikao nde mdjomba wahe waziri wahe ze habari za pvondze no msharikiano, ngudjo rinika windji wa maelezo. Asumani Madi, randzi nda iho affaires étrangères, ngawono mrongoo. Marahaba mendji, assalamu alaikum wa Komori. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, mwananyasi Badurdine. Emipango ikao ndo ifanyao, wahereshao wa Komori, ezidjiriyo nezidjo kaudjiri. Ma mimi ngamdjiyo harumwa suala dzima, harumwa ze ndrongoo ikao ndo wazambao, na ndo mdjo wa Asumani Azali harumwa entsi inu, osiku wa leo inu. Awonesa ukaya, si wandru ikao ngasi kinyume. Si wandru ikao ngasi kinyume na Asumani Azali. Renge miadi ya ukaya edjumwa, msirara Alcourneuve, Azali Asumani kana udjuwa yandjiye msirini, osiku wa edjumwa ya ushao. Hasibabu ya ukaya, sisi wandru ikao ngariwanao ne shegozi sha nvuyo sha Asumani Azali. E terreur, hindri nikao ngu itriwa masiwani. Ya terroriser wa Komori. E diaspora, hini mndru yalawa pvanu henda Komori. Yamrengao hamtaabisha. Apvo nge pvatru. Rika ndo zifanya ridja riziya. Sha randzi ndo endo siku ya maudu. Rihisa ritra ze nkaba mbondzi. Ngaridjuzao wa Komori ukaya edjumwa sontsi pia, eka Azali handjiya omsihirini ngasi tayari, apvo nge omsihiri ubalwa, au upulwa, sha ngasi tayari, ya ukaya si wandru rwano na ne shegozi sha nvu sha Asumani Azali, bahi edjumwa, kana uswala la Courneuve. Apvo fa labda udjo swala hundra djine. Sha la Courneuve, nasi ngarifanyo ritire attention ya ustadhi wahatru, fundi wahatru, fundi Hassan. Nyi wandru ikao, mwanama Badurdine. Halafu, ni swala Asumani Madi. Halafu fundi Hassan, ola nde imamu, sha walo msihiri ngona wonyiwo wa utarumuo, yapvo ngotire fundi Hassan ye imamu, au ndo wonyo msihiri. Relezeni. Fundi Hassan ngarimdjuzao ukaya, ye nde dhwamana. Oyapvo. Wo nde dhwamana, ikao ngarimdjuwao. Leo eka ngena yezi, ngena sirikali ilo yapvo. Apvo nge lazimu yawambiye. Na sisi lazima udu fundi Hassan ngudjo hundra barua. Risa rirenge miadi ya ukaya Assoumani Azali, kana udjo uswaliza pvo mseridji wa La Courneuve, ye djumwa. Apvo ngwambo se ngudjo swala hundra djine. Sha, eka madhwamana, wamba wo ngwao harimwa msiri uwo. Ngwandzao ye djumwa imenyewa itsiswaliwa, eka ngwandzao omsihiri ubalwa, yapvo na wabuliya Assoumani Azali, yadje pvo mseridji wa La Courneuve, ye djumwa. Hauka rirenge miadi, sa riwona na rirenge miadi, ya ukaya kana udjuwa yake Komori. Ya riterroriser, yadje hunu, rimbe nafasi. Mwana baba Nurdine. Ani Assoumani Azali waeshe hau hata waziri wa ze habari za pvondze, no msharikiano. Hauka pvanu, wo hatrendea ujumbe, e waziri wa ze habari za pvondze nge yapvo, eba Azali waeshe hau hata e mawaziri wahe. Releze ndo Assoumani Mmadi, watsike tashahushi. Mwana baba Nurdine. Endelea, endelea. Ngarudjo wondro. Uyo djo hampara ni ma journaliste. Mwende mwahadisi nyi naye. Sha si tsi ngarambao kaya. Reka waziri mwa pvondze, reka waziri mwa ndani, karitsu handza owandru ikao wadunga na Assoumani Azali, wandjie ho msihirini wa La Courneuve, wadunge na Assoumani Azali wandjie yapvo. Apvo nge hena mndru ikao harendzo kaya ngena waziri yapvo, au ngena directeur yapvo, yarendzo kaya ngudjo, ngumbulo yadje, bismillahi rahmani rahim, si ngasi tayari, harimwa entsi inu, inu ntsi ikao ngiyo na sharia, rihisa ridjuza sirikali ya pvanu, ridjuze ma maire, ridjuze ma préfet, risa randzisha ze baruwa rizipveha, riandzishia Hassan, fundi Hassan, ya ukaya, e djumwa, ngaridjo ukaya La Courneuve, Assoumani Azali kana djo uswaliza e djumwa, iho La Courneuve. Hauka uwo msihiri waho wa Komori. Uwo msihiri waho wa Komori. Sontsi pia, ngaridjuao uka uno msihiri wahatru, riswaliyao, rifanyao she ibada shahatru, si wa Komori, apvo nge Assoumani Azali, kana udja uka Komori. Yaribazize, yadje hunu rimbuliye, mwana baba Nurdine. Assoumani Mmadi, usiku wa djana, nyi ma notable wahe ye Paris, mwakili ujumbe maalumu, uwaswili harimwa ele tengo kuu laho wa Komori, lilo hunu Paris, yapvo La Courneuve, yapvo Gare du Nord, ili wende mwapveshe marahaba djumwa yengayo waifanya waka humwakilini harimwa omdji wa Nice wende watekeleze omuhono wa tanga. Sha hunu, ye balozi wahe ntsi ya Komori, Ahmada Hamadi, hahana ya ukana ndrabo, ndrabo kamdjaruma, ndrabo kamdjenda délégation yapvo, na pvo riono. Assoumani Mmadi, ngothibitisho kana nyi wangazidja, mwakili wandru, wende washukuriye, no ili tsena, e marengo ya hanyu yake pvwadzima ha mdungano, au Assoumani Mmadi. Mwanama Badrudin, marahaba mendji wadja le suala ilo. Ukaya, kapvatsi wakati nga udzima, Mkomori yaparo na mwananya, yahundrwa ni mbi, yadjibiwa. Sha si uka harimwa mswiba. Wa Komori, si udjibiya neze ndjema ikao ndo ziridjiriyo harimwa entsi yinu. Na ndo ukaya, umwono ukaya, si udjushiliya wana, ikao ngwalola nao rindja mo salini, riwapvoshela marahaba, hau watukuza. Apvo nge apvo pvorendwa ni mswiba. Karitsina wakati nga udzima, haina udjo hundre bahati hende, yapvo harendeleya, ukaya mswiba ngasina sontsi piya. Sha uhusiana ne upande wahe le suala lahe notabilité yaka Gare du Nord usiku wa djana. Pvanu nge lazima uridjuwe, ukaya pvanu, karina udjuwa rike harimwa entsi yinu, wake ikundi sha wandru, warenge entsi yinu, wairende uka pvanu wo ndo wafaume wahe entsi yinu. Pvanu, notabilité, iyo uonana, ihantsi wandru waka madhwamana. Sha tsi ndo kale weni mndru atsorendzo kaya, yapvo midhwamana. Ama mdjo djo para Badrudin rende rakentsi, ridje rambe si nde riruma woye e diaspora hunu Farantsa, la tsi djau. Apvo nge o wandru ikao, ndo wadjinikao ze taratibu za ukaya, wao ne dhwamana yahe ntsi yinu yahe, e notabilité yahe Komori. Wandru wao karidjaonana nao. Wandru wao karidjaonana nao kwatsi ri wakili, harimwa entsi yinu, wao karidjaonana rakubaliana. Na wao wandru mabani hatru, wao wandru ngapvo mabani hatru, ngapvo emazuki watru, ngapvo wanashe watru. Apvo nge, eka ngwandzao rike harimwa taratibu ya hondesa entsi yinu, apvo narihondrane, arihentsi wa madhwamana, sha mndru atsitsorendzo ka pvanu, apvo mimi nde nastahiki, la tsi djau. Pvanu, apvo nge yapvo bese kudjaelewa le suala, Assoumani Mmadi, bese kudjaelewa. Le tengo la Gare du Nord, ngudjuo ndo le tengo la Gare du Nord, kauna mkontsi wahao, wadjuha, wakawenda ho Tangani, ili harumwa omdji wa Nice, watrendewa ne raisi wahe le tengwe ilo, Shanfi Mohamed bin Sharafa, sawa na ze délégation za midji zendao Marangani, sha pvo bila shaka, baanda ya wahundru ye itifaki ya hwenda, wakawakili le tengwe la Gare du Nord, sha wadjau lera ndiyo wiyo, wawakili owa Paris, harumwa owa Fati. Baanda ya waredjei, wadja ujumbe wa manotable wa hunu Paris, wakaudja wapveshele marahaba hapvo wawakili wani wandru, iho ili tsena wawatriye nvuu, waonane wapare harumwa mwonano wahanyu nyi manotable wa mkontsi, ili mdje mpange, mhudumu, omwendo wahe hau pvwadzima ye mfumontsi ho madzihoni. Eyo tsi fikira ya ushukuriwa ndo wa madizo. Baishe hunu, owalio harumwa yeze haurambi ambassadeur, nge harumwa taratibu za hamba ukana ndrabo kawadjenda wandru Nice, ndrabo kawadjenda wandru wakanda shukuriye na siri wono ye mapicha, izo tsi ndrongoo za ushukuriwa, Asumani Mmadi. Ala, mbwesha tsikane debe ho ambisa, sha tsionesa uka le tengwe la Gare du Nord. Na rishukuriyawo ze jitihadi ikao ndo wazifanya. Sha pvala ngam amrongozo, owandru ikao ndo wadjinike nafasi ya ukaya wao nde notabilité. Wakaudja wadje wambe ngwashukuriyawo yende ya Gare du Nord. Asumani Mmadi, izo karidjamba wadjinika wamba warumwa ni wananyao. Waonana wamba warumwa. Kwadjamba ngwawakiliyo. Na pvatsike polémique, Asumani Mmadi. Kwadjamba ngwawakiliyo, wamba warumwa, wala kwadjadjidja, sha wamba warumwa, apvo ngudjuo ukana, izo ndrongoo za duba, apvo kamdjatsone hanyu ontsi, yapvo eka leo mfano hadisi, mze Mshami, eka leo mze Balwaziri, eka leo wadziro wadziro, wahe ya Mahame, mze Mrwazi, hau ani, waonana, hau wawakili, wakana Asumani Mmadi, tsaha wananyuho, mwende mwariwakili, mwende mwapveshele wananyanyu marahaba, yapvo iyo, ani, wo tsi ndo udzima, wala tsi ndo udzima utsahwao, ha, ani, watsina polémique ya Asumani Mmadi. Kapvatsi polémique mwana ma Badurdine. Kapvatsi polémique, sha izo randzo randzi ndo ukaya, wandru wala wadjushila harimwa mwonano, ikao wakaurendzo ukaya ila ndo wa Komori, yande notabilité wa Komori, wakaudjisa wandru wala ukana mwende mwapveshele zuki wangu Shanfiu bin Sharaf, marahaba, ho msafara ikao ndo yaufanya. Iyo apvo ndo pvanu nandzo nidje, ukala wandru wawo ka, non, non. Kudja, ani, hamba ukana kudjaka harimwa mwonano, yo udjo ukiri, kudjaka harimwa mwonano. Sha, yapvo, ani, yo tsi nde mana le tengwe lahanyu litsona hindrini ndapvo kana, badala kana mshukuriane. Ho pvondani, ho pvondze, nge mredjeo hondani mde mwafungatsana. Sha na mndru ngudjo djamba zahe, ukana pvudjo kiri kapvo ho hamba, mndru adjina djambe pvala djau, yapvo tsi nde la polémique utriyao, ani, yo tsi nde tsi asha tsongeza, mtsona uone harimwa ze ndrongoo zinu, ndapvo kana mndru mtswandza ike pvanu rikauona, wazee wahatru, wodjo udunga na wende mbapvi hanu, mdzima yende asisi dzaha, sha wodjo ufanya igoti pvala. Wamba woyi harongolea, nge wendo waparisana hondani, wavurane mashishiyo. Mdzima yo henda hula, hende harongoa ndro, hawakili, mndru mdzima ye udjua hena batswa, tsidja pvanu he Ngazidja, na pvala, hende pvala waye she, ani, yo tsi nde mana djana pvwakashewo, na woni tsi ndapvo kapvasa inu, hama nde namna wazamba izo, izo ndrongoo za ulazimu wambe pvanu, itsi ndrongoo za kwa lazimu mde mwaonane, Asumani Mmadi, wala djana wakubaliana, pvala, la djana, mze wahatru Abalwaziri, hakubaliana no Omar Sharifu, no wasaya, hunu, raha karidja ihantsi isho, sha ini mndru ngwandzo eke wami ndo wami, ini mndru ngwandzo eke pvanu mi nde teti. Mwono wa ndrongoo zinu, ani, pvanu pvalo mushkili, mwana ma Badurdine. Yo nde mana randzo rambe, yo nde mana randzo rambe, ya ukana, wamba warumwa, yapvo karitsudjua warumwa ndopvi, karitsudjua sha wamba, sisi, pvanu, baishe mndru mdzima. Pvanu mndru mdzima kaza mharuma. Yo udjo wakili pvala mba kana si ma notable. Mwana Asumani Mmadi, ngawe yapvo, hufanya yanda ho mdjini hanyu, sha udjo djo kazo mharuma waho, wende pvahanu, wambe si wa Mahame tsasi, na pvala kudjarumwa, na pvala kudjafanya yanda harumwa ye ntsi ya Mahame mfano hadisi, sha ndo mdjini, hau si wa Ngazidja tsasi, hau djau ani, ngudjo djo wakili, ngudjo djo uka pvala uwakili ya Mahame, urumiwe ya Mahame, urumiwe Ngazidja, ngiapvo yo kedjatosha, Asumani Mmadi. Ani, ritsindja mwe polémique yo haku hakana tsi nde muhimu yaho ompango. Sha matalazuzu, ratsoka handza rivurize. E geste yafanyiwa na le tengo la Gare du Nord, ne marahaba yafanyiwa, no wandru wakaudja ishukuriye. Ngo aida kutsu aida. Ngarishukuriyao le tengo la Gare du Nord. zitihadi ikao ndo wazifanyao, rizo wafanya, rizo wafikiri wazifanya. Eze shukra, ngoshukuriya ze shukra, au kutsuzishukuriya? Washukuriya. Kabla ya ukana warumwa kwadjarumwa, eho kamdru adjashukuriye. Wala in shakartum la nazidannakum. Ngoshukuriyo, au kutsushukuriya? Kapvatsi wakati nga udzima, mwanama Badurdini, mdru isilamu, yadjo ishiya, wadjiri ndrongo ze, rekambi reka ndjema, ike kazishukuriya, au yasikitiha. Marahaba mendji, mwananyasi Asumani Mmadi, wadjipara para mbaba Arkadi, djuwa, hizo wadjitamka harimwa mipango yahatru ya leo inu, ngamwonao ya mdjuwa yakana, ye makati yanu, wakati usawedao na uvura ankasi, ye makati ndanu ayo, riwaswili harimwa ula wakati kawaida, waho mlahani na umwambiyani ukana redjei harimwa musamma waho ompango wahatru. Yeza leo zere, Bwanyungu, djumwa ya arrestation yahe mwanamshe wahatru harimwa omdji wa Fumbuni leo inu, rimwambiyani ukana zinu ndrongo ikao, wao she wamba djini ndo wazidjuwao sha omzingarwa wahe e mwanamshe wahatru kazidjandjiya Bwanyungu, ngaridjuwao yokana oyi mzade hama ndaye harimwa omdji wa Fumbuni, ngaridjuwao eze divergence, ngaridjuwao yeziliyo harimwa omdji wa Fumbuni, mzade ikao halawa harimwa omdji wa Fumbuni, ngudjuo ndro hukana yende yakahwenda mbio, yauzise, yatsahe, yeze bandi, ikao ngena ndrongo zahe za nguoni, ndaye na procureur wahe jamhuri, wadjau, juzi harimwa investiture, na harimwa ze voti hakaulala harimwa Hotel Lodge, iho Mitsamihuli, ikao wadjau, nde mwana wahe mwanashe wa Omar Tamu, ikao wa Shifumbuni Ngome hama ndaye, inu raji za kihao, ya amrisha procureur wahe jamhuri, wahe procureur wahe jamhuri, hauriliya, embida mwana bwanta mwa Athumani, tsudjotwa magaza, haka harimwa ye wajibu ya u exécuter, sha holiho, holiho Bwanyungu, holiho Bwanyungu, ndo uliyo harimwa ye komandi, holiho Bwanyungu, usaibwa weba ene zimhundrao, makafa mendji, yo urwawa, haheziwa harimwa yo ubeti yahe le suala linu. Yo nde mana ikao, ngaina ilamba uwade wahe ya msamalufi, wa mzangara maraho, wa mrindrindra, wa mhobele, sha hunu, yeza leo, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kazidjamhusu, kadjazidjuwa mwando wala uso, almuhimu pvo zadjiri, haparwa, sha hunu wadjau, eka ngapvo wavumbulwa, e procureur wahe jamhuri, ne mwinyi ufanya le suala linu na dhukuru lwandro, harimwa masuala hama nda yanu. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raah. Docteur Abdou Salami Abdou, mi urehemu wanizaya, Mwenyezi Mungu awarehemu, yawahifadhwi, yawanike makazi mema, hata mpaka ndapvo ngaridjo onana e makati yadjao, eka Mwenyezi Mungu arukubaliya, ze djamaa piya, salam. Asantu. Kana udjuwa tsena rihene risambe, hamwe diplomasi. Raisi Azali, kadjo mwandza, tsi mwandze.